Čau, vítam ďalšieho zo strihu zo streamu. Minulý stream bol čisto z UHC ránou a tento je teda naopak zameraný na Bedwarsy. Nebudem nič zdržovať a poďme rovno do hry. Vezmeš si mňa? Kytičku som ti prinesl. Nevidím kytičku. Aha, no, už. Kaktus, kytičku. Kaktus, kytičku. On to... Si bohatý? Mám kaktus. Veľký kaktus či malý kaktus? Jak veľké to pichlavý kaktus? Ahoj. Dráčku, ahoj, čo bolo dráčku? Neodpovedal si mi. Jak veľký je tvoj kaktus? Tak to bych teda koukal. Tak v tom prípade asi áno. V tom prípade odpoveď áno. To opíči. Je paráda ovšem. Styl. Oh, Adélka. Adélka spadla. Ajajajaj. To som sa bála. Já se koukám prostě do chatu, tam je díra, to je paráda. Komu já mám ping? Já lagoš se. Tak mě to lag backlo. What? Co se na Murcie lago? Aha, Murci, serus. Pak to Redus jak svině, kámo. No, vidíš, knockback a dostáváš větší knockback než ty, prostě, ne, dostáváš větší knockback než on. Máš pěkně, pojď, nič. Jsem pomohl, typko, celkom. Pozor! Kde? Zprava. Já jsem nevěděl, kde, kámo. GG. Aha, dva modry, myslím, jdu, free kill, já je free kill. Tak teď jsem zvedavý. Ne, ne, kámo, pohledu. Co tak si, kdy uděláš drunk stream? Já nepijem alkohol. Dobrý joke, že? Ne, určitě ne. To se ty piješ jenom víno, že? Ježiš, kámo, ne, fuj. Učitelka, tak to zabij. Proč má typek penis na kejpe? Čemu jde damage indikátor, kámo? To jsem věděl, kolikrát tě mám najebať. Kundo jedna. Party, disco. A já tady mám pro tebe, když tak pro slevu 20% do Love Sex Shopu, když tak, kdybys chtěl, tak si řekni, jo? Jaj! Hui! Piču. Já jsem kokot! Hashtag rulej tobo! Piču, jau! Tak mi setkáš do úzké. A mějte se v fanfárově! Pomal, kámo, nadýchni sa, no. Tam hovorím. Pety sú to debilové, no. To je lagovacíčko, no tak dobře. No, čtvrtek si? Pěkně, no. Se nedá dech, co? O, red. Dva stream, paráda. No, pojď. Pojďme, máme ho. Let's go! To bude někdo za rohom, že? SG, please. Nemám pen bloky na to, aby som... Vidíš, nepotrebujem armor, kým nedostávam hity. No, dej ti blue, co tak si. Vidím. Nice, pěkně. Dokonce dva. Nice, pěkně, let's go. On ma podkopal! No, běž, backuj, nice. Docela target, bráško. Docela onnučko, jakoby. Ničíš? Tak ničím, je dobrá. Tak nějak nechce. No, zazadu mě někdo prepadal. Pohaď, nemám tě.
Nice. Pety nič. Pety nič. Let's go. Nice. Dobre. Ja nie som dobrý v solách, no. No, 65 je dobré, áno. O, ešte vyhodil meč, parada. Bet zastavená, nice. Good job. Pekný jitter bridge. Kamo, 11 CPS, what the fuck proste. Idem potrebovať. Svatek si nepomôže ho skapa hnať. Ber postel. Aha, on má brýty, má tak tam. Ale kde som bol chyba tam vybubiť a funguje to. Máš meč. David. O, čo? Sorry, Python. Haló? Ja som mi zničil postel, kamo, no nič, ona sa vrátila. Typické. Klaus. Tu ide zelený na výlet. Čau zelený. Vieš čo, nechám ho. To je cross team, musíš zabiť, keď máš príležitosť. Ale. Tak cross team len, report me. OK. Čo kúpim za 7? Kúpim si meč. A krombáč. Joj. A budem rýchlo kopať. Neviem, čo ešte ďalá. O! Ja už som tu, ja. Teď to starý mikrolek. Je tam jeden full gear. No, to full gear tam mám. Ja je to ničím. Poď ničiť, jo. Kámo! Tak si berem luk. Nie, že by som to teda vedel používať, ale berem si to aj tak. Nice. No. A že to neviem používať. Ez. No, to je ťažké trafiť niekoho, keď stojí na meste. O, oh, nice, to je to klačo. Potom to sa nikdy v živote nebudeme rozprávať, to sa nikdy v živote nestalo a nikdy proste toto... Zavímazáva. Ja tu to kliknete, musíte to kliknúť. Mal som lagy, padli mi FPS-ka, rozbila sa myška, vypasal mi monitor a toto všetko mi ešte behla mamka do izby. To nie sú žiadne výhovorky, to sú fakty. Ver mi. No nič, ďakujem ti, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, zanechaj like, odber a príď aj na stream, kde podobné momenty môžeš vidieť naživo. Zatiaľ, čau.